Pini Tarapung pen keso juja-e pen Dolamara an kevan. Pimpur tame kedamtang ningkan ko-an lone KAAC pen Arleng kethe kiding atum lam chak chipi tekanglo lapen KAAC CEM lapen MP MAC atum setame tovar aphan nangklempipo pusi lam chak chipi tekanglo. Setame alam chak chetengnedet titi lasi pini arni ke nelitum Tarapung asor ke keso ahut ta pe juja-e pensi chepon nangverlo pusi pherangke athengno klardak pen lamthe pachinipon. Lapen keso ahut kachiningri setame KAAC pen kerap pipe majok le chohang setame lasi non adihu ke nangjinso ra nangrapdun tha puta chiningri padopon. Lapen mesen atovar lapen sub center pen chenglok development ahormu kepiji aphansi kesung kephovek atum kachiningri padopon. Phuloni pen Barithe Tokbi report, Time News Diphu. Pu le pangni nang. Pu ke pangni ton, eh. Mane. Oh, oh. Chak lo. Bahani pache thapar ro. Assam sapo chok. Oh. Mane nelitum ke keso kechepon. Keso chepon angbong pen mane asorkar kechechak ateng pulotangte nelitum aphan kedamtang ke vote nangchehang pen ajoine tovar aphan abang ke chiklo jonthom anlo pulotangte ketanglo pu, senlever nangthok klongji pu. Pini hala Panjan a-stone ke-e ateng pen nangkechechak pini chunche. Chunche. Lahenlo nelitum keduk relo. Lasi alangtum vote si nangchehang chot ma, mate tovar si nangsalami ma. Non ateng keduk pulotangte nelitum ke Tarapung arlok along ke bang aso pu ke inut avelo. Karbi detlo. Accha, ante non la kedamtang apor pen itum social media along kepaklang pon la keso kevanglo pute nelitum nangpaklang pipon te halatum aphan akerap rap theklong mana? Theklongle. Theklongle. Te non abang ke nanglitum kopilo kepupo la alangli bangpi sodet aphan akerap kehang piji ma mante nang kopilo nangli pupo? Neli kipu ateng ke la social media along Arleng kethe atum chetheklok pulote chetherak. Kedamtang ateng pen matha dam pute chetherak ra nangrapdun melo. Oh, nelitum chehang setting ang nelo. Oh, accha. Te nangli men nangli ko? Neli men ke Maira. Oh. Akur ke Rongpi. Oh, ta.